Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Narbag na malam yung amin, unabigat yung amin nga sangapada papagayam. Manibor ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio, ang masarakat iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubutuan, Slawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nene. Kada ito di pagahim yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kung kablaw ito yung bagabigat, yung bagal daw iti. Pagahim mi, please share this program, share. Kaya kasama tayo nga padaanan nyo di pagkasalitaan ni Arman. Ni Arman kadag salsaludsud. Ayan nan, dagiti karim. Abi nga nga tao saan nga makatumbal ka dagiti karina. Promises are made to be broken. Sagudayan nga ti surat. Ni pagayam tayo nga Arman, kuna na rito Dear Manong Nemi, tibiyag Manong Nemi, ket talaga apanakigasang-gasat. Kasi mga kuha kinitatang nga tibiyag ket may sang sugal, kas tamat tibiyag kinayat. Ada mangabak, ada maabak, adag balagi, ada mapaay. No pwede ko nada nga sugal, nga agtaya ka iti kwarta, at mga sugal ka, mangabak ka, ken maabak ka. Saan kay bagadamat Manong Nemi nga, awam pwede bimak nang nga sugadur. Mangabak man maminsan nga pulumat amaabak. No mangabak, ipabarato na o malamat na. No apagad din nga kiti manugal, kan adari kita paspasugal. Ngam talaga ti biyag, Manong Nemi kita sugal. Kasta ti biyag. Ti maudak Manong Nemi itinanumulahay nga kamaan. Agnaed kami iti igid ti baybay. No igid ti baybay kunada kapilitan may tayo manunsan nga kaaduan na kadagit agindeg ket manghalap. So magmanulayang dagiti saan nga manghalap ta professional da, mga opisina da, uno saan ket balikbayan da, dagiti adda ti abroad, adda ti Hawaii nga may dalang ang bakasyon, kalpasan nga citizen da ni ti Hawaii. Kas naman tayo dagiti agnayan iti igiti baybay nga kumorsyante, uno negosyante. Ni tatang mangalap laeng, ni nanang plain housewife, idinto tatalo kami ngagkakamsat. Imbaglagi din tatalo kam lang. Idinto ta dagiti duma nga karoba mi Manong Nemi ket adalima inem dagiti anak da. Siyak tinauna kada kami ngagkakamsat Manong Nemi, duwa nga babae dagiti adjek. The girly Kenny Jane. Sa amat nga iso amin dito barangay mi nga igidi baybay ket
nakurapay. Adamat di rakkel ti balayda. Ada di kita de kotse. Kanda dumapay manon nemi. Nagbasa ako ni elementarya manon nemi nakeskwala ak ni Valerie. Ni Valerie manon nemi ket nabaknang da. Kabuta ada pwesto da di tiyandaan ti syudad. Ngaglakla ko da kiti bagnet, longkanisa, kanda dumapay. Idinto, tamay sang engineer, ti amana, manunemi, nga mga opisina, iti City Hall. Ni Valerie met manunemi ti inauna kadakwada nga talong ag kakabsat. Duhamet nga lalaki manunemi di kiti adyen na. Bali nagbaligtad. Siyak lalaki inauna, adjek, duwa nga kakabsat ko babae. Ni Valerie, baknangda, isumati na una, babae, duwamat nga lalaki, manunemi, dagiti kakabsat na. Adyan na. Uno may agbasa ni Valerie manunemi, at mangitultulnog keng kuwana, kutse. Kung makita malata manunemi, nga napintas di kita rawaten na, at baknangda nga ron. At ang tigitigundaway manong nemi ngomasdaga ka ni Valerie. Hello, Valerie. Arman, sikat kalalaingan iti klase tayo ha. Samet, sika aman, kata kayo amin nga lalaki. Sikat kalalaingan. Sika amin ti kalalaingan kata kayo nga babae. Sinot ururayem. Ito yung umi mga lakanyak ni Tata Anton. Sige. Magmagnaak ha, magmagnaak manin. Nakakaasi kamet, Arman, makilugan kalayangan kada kami. Urit madagas mo met tibalayo. Kababain met, aman, siyak di mahamo. Peso, mapadasa kong taglugan iti kotse. Kakaiso mo nang si kalang ti sa nga manglukluko kanyak, kada kayo nga lalaki. So na lang ita lang isat ganak. Dati-dati kat ururay kung masid ka kumat kanyak. Saan ka kami ng maununi? Baklakan sa. No? Saan mo ito, Valerie? Saan nagabakla? Ala, kastagayan ti pa nang ipagarot mo kanyak. Iso nga rod nga, no saan ka makla, urayan ta ni Tata Anton. Tamagilugan ka kada kami. Manong name ikas dyan tinangrugyan ti kinasinged mi ni Valerie. Manipod met idin kang kanahanak maten nga makiluglukan kadakwada. No iti bigat manong name ururayek nga lumabas da. Gabutan lumabas da, sardengan da. Kastamat manen manong name iti aldaw. Iti kwa, dasana ko nga agbalbalon manong name gaw awid akon idagdagasdak, dagasandak tumanin ti balem, iti malpas klase iti malem, manon nemi, agkakalugan kam tumanin. Adan na kiti gundaway manon nemi nga, adan na kiti merienda na, balbalunan na, kiti bread, naiimas. Ilaklak aman nakmat idin. Tanong kasta nga resasen manon nemi, ay banak, ag merienda kam nga duwan, iti pinalon na. Stugahan tibak na nga talaga ya, Valerie. Naiimas di kiti kang kanan nyo. Napipintas pa nga nababalor di kita rawatin nyo. Sa siyempre, di kotse ka nga umeda ka itulnog. Uy no, di mat kaya dapapakin ni mama nga mabaybay anak. Siya gayam di kakaiso na nga babae nga anak da. Prinsesa kung naanak kanyak. E din ta, duwa nga lalaki man di kita adik. Sumansarong doon tumatang agbasa. Baka no, agbasan di kita adim. Baka santak tong ilogan dito kotseyo, iti sumarsaro ng panagbabasa. Amban na to, nalawa met. Nadlaw manong name idatatang kininanang ti kinasingad mi ni Valerie. Imjak la amo manong name no amo da kitinaganak di Valerie nga dagdagasandak ka nagbalin ako nung nasingad iti anak na. Iso ako na kanyak ni tatang tinaminsan. Ay, Arman, Tang? Kasladan sa akin di aram mo, barok, ket ubing ka pa eh. Ano na aram yung magbagayat ang makikita kayo no ko ang nagsasalita kay ni Valerie ket ay
iti napungay, ngagpadpada na kiti matayo. Nga tiyakit yung sa untang, tiyak ngamin maawatan detay. Kadagupan yung kakaskolaan, sunod kasisingnadan gada kayo. Sunod na singid ka. Ni Valerie. Sinuwat na singid ka ni Valerie. Siyak, agkuyukuyog kami, tinulong kami, sangsang ka mga merienda. Atang, ano nga kahit asawan deta. Awang ka dito na isang sangkayan kamarikdam kang kuha na barok. No, gayam kami tang. Pagtungpalan ng tungar deta. Amok nga maawata mo tikito sa huwet, Arman. Ubing kay unay pa ilang agiin na rin. Iti sumawat ni Nanang Manunay Mimbagana. Adot kastang mapaspasama ka na. Istorya, love story. Nagkobingan da. Dukuan, dumakdakkel dan, naginaram dan, nagkarelasyon da, kainayat dan. Ngayon di makadakasan han. Nung takay kay ni Valerie, sigurado lakid din sanda ka akayat, dagiti naganak kang kuwana. Gamutan na kurapay tayo laing. E din doon pamilya at Valerie, kabak nang da. Apetang, nang, no, hanin nga magnang ti may nga tao, awan ti kalintagan ng ngagayat. Sa may sa, mariknakmet, urebak ng da Valerie kat, sa amat nga na paramag, hambat nga na pangas, hanggang kas kinadado mga kaskulami nga babaklang kat, handa pa nga unay baknang kat, nakapangpangas da, ni Valerie kat, nakasaysayaat. Alala to kat makunami lang kang anak ko, nag-unos pala tapanungot kan pusom. Ha? Amang ngantakit no, ang sagapa kan tulaang ikinayat no timasangwanan nga aldaw. Kanamangan met no, dadagas nga ramidan da kang ka, kas pagarigan tay papilit mo to na tarik nam. Intun dumteng ti panuwan, nga talaga nga barokan, balasang mata ni Valerie. Manong name intinaminsan nagsalud-sudak ni Valerie. Valerie? Arman. Apeng kayat ng agayim. Gabutan na siyat ka. Kan matulungan nakmadahang ko nga mo. Diba? Nalaling ka ngam siyak. Ada paglaingak, ada mat paglaingam. Baka si kanto ti agpalitoryan ito naggraduar tayo. Sika, gabutabak nang kayo. Kituin. Baga, manuksaw to dapat pakinig mamang mo no saan nga si katagbaliktoryan to naggraduar tayo elementary. Kat baknang kayo, adot na itultulong nyo ti eskwela. Amok mat kat. Saan to nga nasakit tinakam mo? No, siya to tagbaliktoryan? Sana, maragsanak pa di. Ano, malagip ko man, Valerie. Amo ka dito papangkin mamang mo nga, close ta? Amo da, ket, nagipulpulong no ka ni Tata Anton. Ket, basta kahit ko, kuyog talata. No pa'y parparitan nak, napapakin ni mama. Ano ti bagbagada? Amang ka no. Ado dakas nga ramidam kanyak. Saan kong itong ramidam na da Valerie? Awan to pulos ti dakas nga ramidam ka. Awan iti panunot ko ti dakas. No dagat na imbag. Ayat. Saan nga gura? Anang ayat nga magbagam? Ayatan ka. Anya? Allah. Jesus. Apa madi? Ayatan ka nga classmate ko. Ayatan ka nga gayam ko. Ayatan ka nga baranggayak. Kasta? Kats ka. Kasta agmet. Oray bagbagada papakin ni mama. Nga daywan ka. Intsak to rami din, Arman. Kaputa. Amon, no Sabado ken Domingo, ket saan ka makita? Nung mabaling ko umay kapasyarin di balayo. Ano sikat umay pumasyar? Siguro, baka no saan nga sikat baka umay. Baka no umay kagit hangkad handa ka pastriken. Ngayon no siyak tirumar, umay di balayo, sigurado pastriken da kala. Manong nemi naganus pa lang edit panunot kenrik nami. Ngem, madaman nga mamulmuli manong nemi tinaisang sangayan nga ayat kenrik na.
Nangaro na lang arudan manon nemi iti adda kami iti high school. Wan adda elementary ken high school iti barangay mi. Makita ko manong nemi ti panagbukar nga may pinsan ti pintas ni Valerie nang runa ket talaga nga maedad amin na kayat na pagpapintas kasla may isang artista manong nemi nga teenager. E din tatasyak manong nemi gagangay lang di kiti arwatek. Pasari nagalalusan pa ang madlaw met manong nemi nga maibagayak ni Valerie gabuta. Ala Richard Gomez ak idi ubingan na manong nemi. Idin to ni Valerie manong nemi kat madlaw nga napudaw kat siyak kayo manggi. No gabay kami manong nemi kas lakapet gata sa kunada. Ngam saan nga physical manong nemi nga bagi uno banag iti pagsasalitaan. No dikit ti direksyon ken pitik ti puso. At dikit ti kundaway manon nemi no kasta nga bakasyon naruna no kasta nga linak ti baybay. Karget may manong nemi ti mapan iti baybay. Iti medyo adayo iti barangay mi tapno awan makakita kada kami. Agdigos kami. Pambaramin tumatan manong nemi ti kinamatan iti karaya iti kadaratan. Nananay din manong nemi na sukog ti pamagi ni Valerie. No idikat karamukong pailang tadda ti barukong na. Ngayon ti may bayag manong nemi at dakam ti 3rd year, 4th year high school. May san nga nanay nga balasang ni Valerie. Fourth year high school kami manong nemi di formal ti panang ibagak ken quality I love you. As a friend, as a classmate, as a barangay mate. Nalablabas pa as my sweetheart. I love you, Valerie. Arman, saan da ka akayat dagiti parents ko? Taapay, dagiti parents mo nagdesisyon? Saan met ka di? Hindi pa lang data elementarya bagbagadan nga. Noon nyaman ti Marikrik-nak. Lipate kon, iwaksi kon. Gabutas si kakanukin siyak, kat saan nga rumbeng ng asawa. Gabutas ang kay kano, may karika na kami. Anyam, kunak mat kadakwada. Ngayon pagpakasig kada papakin ni mama, nga natibiyang ti pusok, sangdak ko mga pagibiyangan. Ipapilit ko ti kayat ko. Nakasagana ka mangilaban ti panagkayat ko ken Carmen. Because I really love you too. Hindi pala nga data elementarya. I love you, Herman. Again, I can Valerie, and I love you more. Manong name nan anayan nga addan nagkinaawatan dagiti puso mi ni Valerie. Gabuta saan laing idin nga holding hands, idin naklunak, mabalingkon nga rakupen. Kanaramanakon manong name dagiti narumpi nga bibig na. Maramaramanakon manong name dagiti bibig na ken maaprusak maten ti barokong na. Dagiti nalinis na si bukay nga lupo na. Naronan ko asta manong name nga selag. Kadak sinarak kami itigid ti baybay. Irisirok tinalok narukbo sa bitaog manong name. Gabuta na lawag, gabuta kasla alaal daw laeng tanak selag nga ron kabus de bulan. Agtugaw kami manong nemi ti gahabat nga dati sirok ti betaog. Keta agsadag iti barukong ko. Aprusak dagiti lamuit na banglo nga buok na. Titakyak na. Ket buyain may manong nemi no kasano ti panaglulumba ti daluyon nga umagep iti kadaratan. Siyak kuma ti daluyon. Ket sika ti kadaratan. Taapay, saan nagtupulos nga maumhag subli-subli. Nga mga geken ka. Ikarikan ka. Sika ket siksikan tulay ti babae ti biyak ko. Valerie. Ket sika. Kasanumat nga may panagnek mo ti kinapudnot panagkahit mo kanya. Oray na't mapaspasamak. Oray no. Ti sibubukal nga lubong timang kontra kanyak. Ilabang kontulat at panagkahit ko ken ka.
I love you, Arman. Aging ka, nga adadanom ti bye-bye. Wow! Talaga? Kalikan ka. Saan doon lang siguro, mapukaw ti ayat ko king ka numatyanan ti bye-bye. Lakim imposible nga matyanan, di ba? Isungawon to pulos. Iti makipawil panagayat ko kin Carmen. I love you so much. Nagturpos kami manon name ti high school. Ngayon sumat manen ti valedictorian. Saan nga ka po manon name ta talaga baknang dakat ado ti may tultulong ti pamilya na iti eskwela. Ngayon talaga nga nalalaing nasa saririt ni Valerie ngayon siya. Naman pa'y first honorable mention na lang. Idag college kami manong name may masama ni eskwela at pagbasahan mi. Inalugod ko nga na siya at datatang kaninanang manunimip no isakad dati pa nagbasa kit college. Barigatan ka man lakid di anak. Nang, please. Wala kang sumara sa rumot nga adan ti high school di kiti kakabsat mo. Saan ba kang kanayon nga napindustry makalapan? At kaduan na pekit di ti tiyempong nadawel. Adadun ti tiyempo na nga nadawel. Hana na makakalap na tao. Mamano lang naglinak. Kit mamanumot na kiti makatsambata iti mado nga maala. Tang, please. Please. Orit sampay lang nagbasa ko ha. Ni girlin no graduarin kas pagkarikan ti high school. Tapag paggraduaran nagpilang mo na. Orit sakto man lamang tulong nga kapsat ko. May sagad yun lang ti pa nagbasak tang. Alam mo ko lang bakit? Agad doble ang tatag manggad. Kanayunan ti ba nagkalap? Siyak man agad nayunak di tarakin ko nga dinguan. Napialang no kasapulan di anak ti kwarta. Day taray tangay lako. Manong nemi nakabag-enrollak na ron. Numuna ti engineering manong nemi ti korsok. Taysot kayat ko. Karento manon name tani Valerie ket nursing. May masang eskwela. Saan sangkam lang agpadpada iti kurso mano. Di bagpintasan naman manon name nagtulagan mi. Tapno sana ka marikatan. Mabaling ka din agkalugan ta. Sure. Abay ka din nga saan. Orenta natulaga ko ni Tatanton. Nasaan ang ipulpulong. Thank you, Valerie. Ngayon madalang ipagpakasik ka, Armand. Medyo idyanta ulit ang kuyog. Tapay. Abin mo kayo nagkuyog ta. No, datan ti eskwela. Diretso, classroom. Mabalintamat nga kinita pagbiit, no, bakante. Agbalon ta, di ba? Kat mabalintag kasama ng mangan. Mabalin ba't ka saan? Tapay man. Basta. Ken, di pa nagsinarak ta ti igit ti baybay, injanta. Idjanta? Tapay. Kasanon no, ada mapasamak ka na ta. Mawatag tiket mo sa wen, Valerie. Makapag-control tamat o nagsisinarak talata. Isurod nga ko na kasanon no saan ta makapag-control. Agkarita ti pagbagita. Holding hands, arakot, binisito dahil lang. Ore once a month, tunggal kabos. Maminsan bitlag kabos ti tunggal bulang ket. O sige, basta kabos. Iso lang ti balag sinarak ta. Awan din nagbalin nga problema mi manong nemi. Iti pa nagbasa mi nga pa nagkuykuyog. Nga makiluglugan na manong nemi iti
mangitultulnog ken kuana, ken mangsunsundo ken kuana nga kotse, nga nitataan tuon manon name itagmamaneho. Gaklamo no amo dagiti naganak ken kuana ken kakabsat na kakastat mapaspasamak kaslaan di adda kang pailangin elementarya ken high school. Taumet iti madamdamag ko manon name nga mangipangpangta kanya kuno mangpawil ko ma ni Valerie. Ket tunggal kabus manong name iti sirok ti bitawog iti nairanta sadya nga kahampat nga mabalim nga pagtukawan. I miss you, Valerie. Miss you. Kang kanahin takit kita, ah. Kalkalugan ti kotse. Kabayatan nga adata ti ang lugan ta ti unag kotse agipkibin ta. Saan to nga tama pasamak ti panagsinata? Sinaludsod ko nga jak na pupuutan manon nemi. Apay nga nasaludsod mo rita? Nasaludsod ko lang ang mga gunak, no? Di mo matungpal ti Karim. At ka di pa nagduwadom kanya, Arman? Awan mat ka di. Arman, hindi ko mapailang ubing ta. Nga talagang adaywan ka. No talagang kahit ko tagtumpal ka di parents ko. Hindi ko mapailang dati high school. Nga dadamanin nga paritandak, gabot balasa nga akong kitbaro ka. Ken ore ka na gito eh. Ngam santa ka maparitanda papakin ni mama. Kastamat ang kani ading ko nga June. Ore ni ading ko nga June. Against mo relasyon tayo. Ngayon mawamaramid na. Takunak ka na papakin ni mama. Padasan nyo nga ipangta. Padasan nyo nga mapan na dangran ni Arman. Agtalawak. Agpakamatayak ko na. Hanya? Uwin. Ni June nga ading ko. Makipangpangtapig iti ah. Baan nyo pa, mama? Siyak ti makamuka na dyan nga Arman. Nga ambisyoso ko na. Padasin mi nga bukbukin ka na kiti markatak ko na. Adamad lagay mga ipangpangta kanya. Adagay pangtatibiyag ko. Kung saan na itong aramidan? Gabot ang mabuting da nga mapukawak. Mabuting da, baka itong palik na aramidan kag pakamatay. Kaya ito lang timatay na mapukaw ka, Arman. Dahil tatlaglag ipem. Gabot iba't pati ko na yung anay. Iba't pati ka mato na yung anay, Valerie. Kaya ba yan? Siguro, no graduar ka, graduar ka tumaten, may saktong na engineer kas pagkari ka na pitas na trabaho. At least, professional to. May saktong tumaten na engineer. Kat may sakang tuman ka nurse. O rin na may salang ang manghalap na kiti agad na kanyak. Ikarikatam, di makapagturpos, di makapagbasa. Tapos din kasta kita, ada rason nga mailaban ko't panagad ko ken ka. Mga asin na po Diyos, Valerie. Basta lagad eh. Nagagat ni tatang, ni nanang. Nagagat ni tatang ang panagkalap. Nagagat ni nanang agtarakan ni Ngwen. At least, masuportaran dati pa nagbasa kiti college. Intultuloy yung arod manong name idatatang kininanang ito nang suportar kanyak first year, second year, third year. At dagi din manong name iti last sem, iti third year. Siyempre umulo nanto ang graduar, maluos ka po ni Valerie ng siyak ta 5 years course ti kurso. Idi manong name da mapasamak ti jak pulos, di mi pulos di nama pasamak. Ni tatang.
nga panagkalap. Rabiin, di matlangin sumangpet. Madandanagan kami manong name siyak ni nanang kaning duha kakabsat ko nga bumalasitan niya. Nang, samad nga nagdawal ah. Samad nga rin nga nagtrimonada. Nalilakmat. Mapik, di mat agawi din ni tatang. Dadang nga rin tiga, pakadandanagan tayo. Napanag nagsalutsudin ka na kita na mahik na makaipagano. Sa dinot ayan lang, no, anya tapasamak yung kuwana. Siyempre, di kita agkalkalap, o rin no saan dang agkukuyog, agdadanon dati pagkakalapan. Napan ka no tatang mo iti puro. Kata mo yun naman ni tatang iti puro, palaulawan na itang pakatan ti sigay. Hindi mapati ti puro. Nagkutin na kapitan kanda kita barangay tanod. Kasi sinurusurun ti posibleng ayan na ngem awang kanumen. Diyos ko. Ano tinamnamayan yung napasamak yung kuwana? Mabaling nga nasalawan na tinapigsa nga kuryente. Kahit nayanod. Nakayanodan ako mga rod. Sambat nga rod nga nag-tidal wave o no sambat nga rod nga nag-alino. Alino? Oo, awat nga rod ti alino. Amang ano, danarana nga alino. Nagpatpat nag-arig na awan ti turok mi manong nini. Kapigatan na. Dimteng di kita na pan nagsawar nga maawan ti nasawaran ta. Kapitan. Talagang awan. Nagpatulog kami pa yung gadag iti Coast Guard. Kapitan, ang mga adalang nakaidagdakan na. Nakita mi ko man na. Napang kami pa yung gadag iti napuskol nga kaaduan iti Kandaruma. Nga nang sakop iti naadalog nga tangrib, iti dayaan, ken na amyananin ti puro. Imawan siyay. Kapitan, mabaling ka di nga, buludak ti bang ka di motoryo na siya nagsusur, siya ti mang sawar. Tanalalayan ka kadingan ta kami. Dito ta mamano ka ka sumalog iti baybay, manipod di dagbasagan ti college. Saan ka mata na mangalap? Mangalapak pa lang, Kapitan. Mangayab ka nga rin ti kaduam. Tay babulod ko kang ganatabang ka di motor ko. O rin ka reserbaran ng gasolina. At nagasa nga galon sa diya gasolina am. Amumat lang ang puritan. Mangalapak, Kapitan. Amo kong puritan ti bang ka di motor. Kagawad, Kapitan, kuyogam ni Arman. Padasin yung palawlaw man yung tipuro. Parang no sa tilalasputan. Baga no, adalan na naisuksok ka nagiti tangrib. Ngayon di kiti Kandaruma. Nagsakit manong nimi. Nagasaksakit. Nagsiputo talaga nga narbati bangka ni tatang. Kat nakaluban ni Sona. Nalasin ko manong nimi ti kolor ti bangka di motor nga ramaten ni tatang. At manong nimi nga naisuksok iti sirok dagiti na rukbos nga Kandaruma nga da iti amyanan ti puro. Itayan dagiti na adalim nga tangrib manong nimi. Tinulungan at ti kakawad manong nimi nga nang baliktad nga nagpadata ti bangka di motor. Kaya dito nga nakita mi manong nemi ni tatang nga awanan ti angis na. Bimsugan ti buksit na. Ngano saan ko mga pinandagan nga kinuluban ti bangka di motor manong nemi napakleb mabaling nga timpaw. Kahit alalisto ko mga nasarakan. Nararakop ko ti amak manong nemi. Tatang. Tatang nga pinapinawan na kami. Napasamak ka na kayo, kasalungan arbat ibang kayo. Napakliman na kayo. Hindi ka din nangiranta. Hindi ka din nangiranta. Nagpapanta kayo. Taka na kayo, tatang. Manong namigas na una, hindi pa nangarakop ko kay ni tatang kabayatan nagsang sakit ako.
Ananawanak ba't nakagawad lando manon name. Hindi may takdang min manon name, kas taonan, ti panagarimongmong, nagigit tao, kas taonan, ti iriyak ka pa ng sangsangit ni nanang, kas tamatan, nagigit duwa ka kamsat ko. Iti pupusay ti amak manon name. Namin pinsanan na natunday, pero apahap ko. Nagalpasan dito ng semestre. Baka nung saan kuntun nga may tuloy pa iti pa nagbasak manon name. Aduda kiti may nakipagladingit. Aduda kiti ng TED iti abuloy manon name. Abuloy ang tulong ka na kami. Katsan ka ibagada mang mangig ko. Nakakakagat nga inso. Gabuta adak estudyante anak ng engineering. Talagang nga numabaling kat 24 hours pa nagkalap na. Baka gamin no Jesus po. Kasano pinag ito ti panagbasa ni Arman. Itataa amo matan ni Ingo. Amo ni Insyo. Manong nemi. Pinagarubos ko ba iti kitiluwag. Iti maudi agundaway ko nak. Iti idulim minti bangkay ni tatan. Tan. Amok. Ganoon niya terapaap ko. Kas tama terapaapi ko niya. Kada kaming anak yo. No saan ko man nga maituloy ita. Iti panagbasak. Mabaling nga, agtrabaho ak kitagurnungak, sakon tumad lang ituloy. Tunuyak madla terapahap ko tang, agkas terapapi ko niya. Saan ko may bayanda nanang, kastamat na nirikapsat ko. Siya kung di pa nakaama, dagilir. Dagito hamabay kapsat ko. The girly ka ni Jenny. Manong name iti kaawanin ni tatang imbes ko mga duble iti pa nagtrabaho mat ni nanang saan. Kaslasan nga makapag-recover manong name. Mabaybayan na pa yung publikasyon na ito nagtibalay. Nagdalatang tutugaw manong name agsangsangit nga bulmulang lang. Dagiti duwa nakakamsat ko manong name ti makamon nga gistimar agluto aglabag dalus. Ang tangay saan tamatun ng basa. Tatsyak manong nemi, saan akong nga nag-enroll pa si Moro nang panaglukwat ti klase. Tinaudi nga panagsarita kan panagkita mi ni Valerie, kadi di umay, kaduwanin na tataan doon, imay da nakipagladingit na kilamay. Damit ka di may sa oras da, nga nakiandi ngay manong nemi. Kada dahin sobre nang inyawat kanyak. Sa kumatindad kininanang. Akas pa nakaabuloy na. Dadin tinaudi manunemi panagkita kinapanagsarita mi. Idin to tasyak manunemi siya kunti simubulat nga simbalog ang mapagkalap. Kaputa na patarimaan kumatlaing manunemi ti bangka nararamatan ni tatang gramat ti motor. Napa-overhaul ko. Kaya agandar manin. Siya kung manong name itinang ituloy tagkalap. Agsigay, agbaniit agtirabi, agramang maitan agpalned itirabi sa agmaban na agsigay manong naming agpana iti aldaw. Ito na minsan nga nabi nga salag manong nami, gabota salag. Mamanong launay di kinaman sumalong agkahalap. Tanaatap, manong nemi ti ikan, no kasta nga salag. Taira na damatagpasyar. Nakaadlayudan ako. Nabanag ang mismo, manong nemi, iti igit ti baybay, ti dati pagsinsinarakan mi kini Valerie. Barbarin ko nak, numalagip na. Natunggal salag. Kadangatan 30 minutos ko, manong nemi, nga nakatugaw amang buybuya ka nagitidaluyon. Idagtimek ni Valerie. Arman? Valerie?
Kung nagtupay nga nga dakan to ken kung nakmat nga maoray ka. Inarakop ko iso naman ang nemi. Imjak na oray nga binahalis na dit ang arakop. Agtugaw ta. Nagtugaw kami nga nagabay, idi awidek ngagsadag ko may tibarokong ko nagpatanggan. Tapay. I miss you. Sweetheart. I miss you, Valerie. Abi nga di mo matan kaya tiparakop. Kan di mo matan kaya tagsadag idi barokong ko. Kadaya amek dagiti na mo ito buhok mo. Kanaprusak ti takyat mo. Iso nga imayak ta barbarang ang daka ko nat. Tapno ibagak nga. Agsinatan. Diyak kayat datang nga rabak, Valerie. Nasakit nga rabak. Saan nga rabak? Saan ka ting ako lang nga aging nga danom ti baybay kat santong agpating ka ti panagayat mo kanya? Bidot ko na din ang bagak. No, hindi kit ilablaban ko ti panagayat ko hen ka. Tas anda ka akayat na kiti parents ka nirikaapsat ko. Ida kat siya ka mismo ti nagdesisyon. Saan ta ngagbagay? Saan ka nga naikari para kanya? Saan anak ba't nga naikari para ken ka? I'm sorry, Arman. Tasaan ko na matungpal ti karikat ka. Gapo ka dita sangkon nga maituloy ti panagbasak. Gapo ka dita nakaimumpisog lao na yan nga makapagradwarak. Pagkasaan mo nga maituloy ti panagbasam. Kung akin ka edi, uri no kasat ka sa adyo, kadbak nang kami, nasa atibiyag mi, no makapagturpos ka, awang nga tamat riri di kiti parents kon, no may sakan to nga ng engineer. Yung kasla narikat mo na matunuin deta. Agraduarak ton. Kat sadyayak to Manila nga, agtrabaho. Barbaring mo sadya to nga masarakat. Ti, naikari nga lalaki para kanya. Ti maibagay kanya. Nagasaksakit. Ito nga naramid mo, Valerie. Diyak may ladawan no anyan ti sakit. No kasano ti kasakit kinasaan. Edi pa nang isinap kanyak. Edi pa nang ibagam nga sanmon nga matungpal ti karim kanyak. Diyak lapulos yung pagharap. Narukup met gayam ti panagayat mo. Diyak pulos yung pagharap. Nga dumteng ti kastoy nga agsina ti dalat ta. I'm sorry, Arman. Inayat ka. Amo ti Diyos nga inayat ka. Kana mariknakman tinapuddo nga panagayat mo kanyak. Ngam destiny ako nada. Saan nga sikakan siya? No di kat sa bali ti para kanyak. Sa bali mo ti para ka. I'm sorry. Saan akong nagbayag pa Ti Magder manong naming gawid ko pinatugaw. Inarakop ko. Valerino, sanak nga isina. Sika tinagbaling inspirasyon ko. Nga ang biyag dito lobong. Nangaro na ita. Itatasya ako tinagbaling nga. Breadwinner di pamilya mi. Nangaro na ita ninanang ko. Kasla din naman ng kaya ag-move on. Kat numapukaw ka. Pakawang matantik. Baka jak matan kaya tagtrabaho. Pangasim, maasyang ka kumakanyak, maasyang ka kumakininanang ko, maasyang ka kumada ka nagkakabsat ko. Kahit ng sinat na Valerie, please, please. I mean, wadag na manong nemi. Timakder, imadang, timakder agmat kinamakam ko, ingawid ko, inarakop ko manin. Pangasim, nagpagpakasyakan ka. Diyak kaya't nga mapukaw ka.
Kapatay patay ka, Valerie. Diyak kayat. I'm sorry. Agpakalalaki ka, Arman. Ti lalaki nga dinaam mo nga awaten ti kinapudnog at takrot. Awa na po ko mo. Lalaki ti kinataon. So na lang, sorry na lang ta. Aking ka na lang ta arakop ka na kek. Tinagunod mo kanya. Sa ako na itag ti kinabirhen ko kin ka. Sorry. Makasarak kan to ti parakin ka. Kasta Ahmed. Awatin mo ti kinapudno, Arman. Agpakalalaki ka. Manong nemi sa anak ngumin inom iti arak. Ngam kalpasan di panangisinan ni Valerie kanyak manong nemi. Pagkapek na ti arak. Manong, apay mo na kastoy. Girlie, Jenny, agpadpatay kayo matang kininanang. Ninanang halos din na kaya din timangan. Sika, agbarbartek ka matin, mas nga mapangkagkalap. Dadakil kayo matin. Mabalasan kayo. Makamukhay matin tibiyak kayo. Mapangay sobre kag trabaho. Saan ka lang mang namnama kanya. Makamukhay di bagbagiyo, tasyak ti makamukhay ni nanang. Kasla mo lang idurduron nga pumano kami nito tayo itong balay. Mabangkay trabaho. Imanong, saan nakastay ti plano? Sikat agkalap, sikat agsapol ti pagbiag tayo. Ingkarimidi nga, isyak naman ti sumumbalat ng basa. Kasano pa yung rita? Diyak man naggraduar, diyak man nagbaling engineer, tapos napindas ko matrabaho. Wanang oras saan kang engineer, nung napindas pa nagkalap mo, nung agad ka ti bye-bye. Gasla, dakdakal pa ti masul, makalapam mapsapulang mga kalap ng dikit mga opisina. Awanin ti ganas kong kapiyak. Sumuko ka kadimatan. Nagbaling ka kadimatan nga takrot manong. Taragsa ka din na makita mga saan kami nga nasyat. Nga adim. Kasano no? Sumangbat kami dito baling nga masikong nga awanti. Maging kasar ka na kami. Bahala kayo. Nadamat ng laki niyo. No kaya't yung akasat mapasampot ng biyag yun. Ano ko magbibiyang ko? Masot kaya't yun. No kasta, kayatan ti mapasamak. Kayat mulat ng tagbarbartek. Nga saan ka na mapanagkalap. Kayat latan. Lago na akon. At dan bukod yun akin. Makamo kayo. Manong, saan nga may mesa ti babae dito lubong? Saan lang nga na nga manang Valerie? Nitigay mo sawin. Saan ka kumang ngagbaling nga takrot? Nimit lang, si kabilan nagkuna nga imbagakin ka ni manang Valerie ngagpakalalaki ka. Api nga di kagpakalalaki. Api nga di mo ipanagnak ni manang Valerie nga nagbabawi ti panangisin na naking ka. Sabi nga di mo arami din ti amin tapno masenso kumaman tibiyag mo. Tibiyag tayo. Kasano nga umasenso tibiyag tayo? Ada ka di mangalap nga umasenso tibiyag na? Managsidlayan na mangalap nga makapagturpus. Nagbaling nga professional. Manong masirip ka, amo ka mawatam ti kait ko sa uwed. May mawang ti pagdanagam ka na kami kini Jenny. Ang tangay, si Kamalan nagkuna. At danakim mi. Nagtrabaho kami, men. Tala nga rod. Awam kamat ka na pagnamnamaan mi.
Manong nami nagpakada dagiti duwa kapsat ko ang papanda ka no sa syudad. Papanda ka no sumapol ti pagtrabahuan da. Gusto ak manong nami kamay lang dumating tagtrabaho ray no high school graduate na lang. Ado madita dagiti sales lady. Itay waitress. Unos naman dito nga trabaho. Mabalin naman ang katulong ni sumat kayad na. Manong nemi, intultuloy ko. Itinaginom. Takaslusap sa pulo mo di bagi. At apa hindi kiti kong tao yung manong nemi ang pati nilahanang kit. Namin mamait. Nang? Puminak mamait. Parang no, alalis di ba nakalipat. Tatantiyo minong nga duwa. Tawanin ti Sir B pati amin. Oo, matinitatang mo. Awan pa yan, di kita kakabsat mo. Abay nga, pinapanaw mo ida. Saan ko pinapanaw ida, nanang? Isunod voluntaryo nga pimanaw. Tap nagsapol ka ng trabaho da. Kasanunod da kasi mapasama ka nakwada. Da kay man ngamin. Gabutawanin ni tatang. Kahit yumatin nga mapukaw kayo. Nga di yung pang panunutin at dakang pailaing nga anak yo. Kasi ka ngay. Nangikuti ko na, nigarlikan ka, nga saan lang nga may mas at babae. Nanang, nasakit kami tinapasama kanyak. Hindi pa lang ubing kami. Nga dan na bukel, nga ayan ayat mi, kini Father. Patsik hindi nga nakasagan nga mangilaban, ti panagayat na kanyak. Yung sa balit na pasamak. Uri no saan nga against na kitinaganakin kuha na relasyon mi. Imison tinagdesisyon. Kabot agraduarin ni Sona, kat siyak na badi aki, di ba ba? Sa alag nga talagang nga maikarikan ko na nanang. Yakit iya at adamet. Ti maitaklab, nga saan ka nga bumangon. Dahil kang harod nang. Sabi itulog-kilot na nakastoy. Mama, miris ko mat anak. Nga saan ang rumoy kumakastoy. Mapaspasama kanya. Doble ko matagtrabaho. Gabutawan ng tatang yung nagbalinak ba't nga nalupoy. Babae at layang kat. Sika lalaki ka. Sa mo ko na nga naluplupoy ka ba yung siyak ka babae? Iti may isa nga bigat manon nemi nakariingak. Nakitak ni nanang tilikod manon nemi amang tartarimaan tinabayagan nga saan nga nakargaan nga ubong. Nang, ay nakaring kagaya may anak. Nakaluto ako, kita mladadtan, timabali mo kanin. Kita mo pala nga nakati nagluto. Kan apay, naman na rin tayong agtarakan, di ba boy? Oo, mati sa baling aramidag no saan nga. At damot pala na bati dedi, kwarta nga, na ito nga abuloy. Mapaling ko man nga yatang iti, uri talo nga burias, pangrugyak manin. Kaya si kasuk na kiti manok ko, nagwalang-walang dan. Sublag tagtarakan din ng wananak. Katsika, nabayagan nga saan nga na isalog, tibang ka, nga tawid mo, kanita tatang mo, ang mga no saan nga gandar di motor. Gabutan naglatin. Banyo nang. Tapos sumalo ka kita. Nagtulag tanak. Subliak ti dati, aramidek, agtarakin ti dingwen. Katsika, sumalag ki di bye-bye. Kaya adan to oras mo, yung kanto kita na kita kakabsat mo sa pulam to ida. No sa dinuitan ti ayanda. Si malugak manong name nagpalawlawan ng kalap. Nga yung pakat kadagiti nabayagan na siya nga na pakat nga ikat manong name. Ang nagpalawlaw iti yapuro. Ini mambatog ko anong name
tinakalmasan idi ni tatang. Napasardengan. Saan kuntong pulos ng malipatan dito nga paset ti puro. Ano nga talaga tinapasamak idi kini tatang. Ada nga ta nang iranta? Nang ngipaklib ti bangka di motor na. Di maapi nga, saan nga nakalangoy ni tatang tapno lumungaw ko ma. Oo, mati makita nga sugat ti ulo na nuno. Anyaman na pasit ti bagina. Tapno ibaga ko mga pinang-orda sa inlimas pa yan. Hanggang balik ko nak. Kung daman nang iranta ng patay kang kuwan ha, makamon ni Apo Diyos. Manong nemi, nagrana kami kini Kapitan, manong nemi nagkalap, iti day dingal daw. Ay, Armand! Kapitan, kumusta't makalapan? Dawit, Kapitan. Ilang bayagan nga sang ka nakita. Damag ko kit araklat at sang-sangwa. Ibagman talaga mo man iti sumalog. Siguro kita nalpasan ti panagpasanaan ko. Panagpasanaan mo, kabuti ti panakatay ti amam. Panakatay ti amak, kan kasama ti panagsinayaw kini Valerie. Uwan, Kapitan. Saan lang may mesa ti babae, Barok? Igagayot mo kiting kalap. Umatender kan to kiti meeting mi ito no Domingo. Meeting nyo ti barangay? Da kayong opisyal, Kapitan? Anda kiti mayat nga magkimembro iti kooperatiba. Kooperatiba ti may pagap, Kapitan. May pagap ti panagkalap. Kooperatiba tayo nga manghalap. Imatendarak manong nemigat sigun kini Kapitan at no investors na mayat nga agpuunan tapos narikas takit mapaduruas iti klase iti panagkalap iti lugar mo. Ada manong nemi di kiti agked-ked akaslasaan nga mamati. Ada mat di kiti mayat, ada mat di kiti mamati. Gabuti pa nang ilawlawag manong nemi iti taga fisheries. Ti ikan kat mawara-wara. Masapul ka nung anda pakaumungan da. Tapno saan nga marigatan di kiti mangalap. Nga umadayo pa lang agsapul iti ayan di kiti ikan. Dati ko nanda manong nemi nga artificial reef. No makaipakat iti adu nga artificial reef. Adu mat iti maalang ikan. Agam kasanon no adda dagiti mangbungbong, mangdanamita. Adumat manong nemi dagiti agpanunot iti negatibo. Adda makidirason da manong nemi ta dito lugar mi. Adda dagiti illegal ti panagkalap na, adda man dagiti illegal, halatang maliklikan. Adda man no dagiti Coast Guard kung magtiliw, angem adamat gayam kadwa dagito nga agdandanimita nga nangatong opisyal iti gobyerno. Dagat awan maramid da. Nga dati gapuna manong nemi no apay nga nakisang iti makalapan ket digiti laeng adda digiti napitas nga bangkada nga umadayo iso iti makaado. Ngam digiti gagangailang nga bangka di motor king galang ti asidon. Anong nemi sinapol ko dagiti kakabsat ko. Sana ka narigatan taada kalugaran mi manong nemi nang ipatuldo na sa tinutayan da. Ni girlie manong nemi sales lead di may sa department store iti mall iti syudad. Idinto ta niya Jenny iti matlang mall manong nemi may nga waiter iti may nga food chain. Kumusta kayo? Manong, ang cellphone ko. Gumatang ka man ti cellphone mo, tapno. Magpesig lang dyan tayo. Daan, may isarak mo laki di. Ada man tagararamatid sa dito cellphone eh. Isarak mo na sa dito, yan ti signal. Bahan mo gumatangak tagagangay lang. Ada boyfriend mo. Nadulig kita agar-aram kanya, manong. Napintas ka mat ngaron. Kumusta mo ni nanang? Okay ni nanang. Sinublia naman yung dating obrana. Tarak yung tiningwen. Katsika nga manong. Nagmembro akto kooperatiba nga binukal da Kapitan. Rumampay basit kam lang ta basit
Mangayat handa nga patsyan. Ayam na kas pagarigan ta mairugin ton. Talaga nga, umasan sumot ti biyag di kiti mangalap iti lugar tayo. Kumusta kayan kin Manang Valerie? Awanin. Awanin ti kami nyukasyon may. Lipate mo. Sumabol kan ti sa bali manong. Te manim baknang. No, baknang. Ganun, magsabol ka na ti pensyonada. Te balo. Dati matruna. Mangpabaknang ken ka. Binagbagak na kinikapsat ko manong name. Awan sa bali nga namin doon nagtrabaho ang gurnong. Piglikan na pala ti maki-boyfriend. Tinteng manong name iti panakairugi iti proyekto mi kada kapitan. Babay mila titulong iti Fishery and Agriculture Office iti lugar mi manong name. Dinteng di kitinagatang manong name nga mairama para ti ipakan iti artificial reef. Kinaragami di kito iti bangka manong name kalpasan na rinugyan mi nga napanimplastar. Iti medyo adalim nga adayo apaset iti lugar mi. Nga batog matlang di barangay mi. Uwan, kinadwada kami matlang manunay mi taga pa fisheries kad nakaipakat kami iti 8 iti dayding aldaw. Nag-iinad dayo da manunay mi. Adda dagiti pagilasinan. Kalpasangan na ipakat manunay mi na umong kami nga kakadwa iti kooperatiba. Kakadwa, kapitan. Masapul nga adda agsisinublat nga patrolya. Guardyaan tayo. Nagiti impakat tayo nga artificial reef. Tano saan tayo nga guardyaan? Ay natin amuyo. Baka bigla nga addan imapon nga ikan. Kad addan di kiti mapan na mangdanimita. Addan di kiti mapan na mangbaniit. Wano mangtayog. Sapul nga da schedule. 2. Kagabantay. Iti 24 hours. Agsisinublat. Kas bagadigan siya, kapitan, di may isang bantay. Kasanon ti panagkalap ko. Mabalin nga matira nagkalap. Libre ka nagkalap sa jay. At ako katay dito artificial rep. Iti tulag, nga siyak, iti pangilakwan nyo. Tapos nila sa tagat adda porsyento nga sumrek iti kooperatiba. Kahit yung sabihin, kapitan, ori nagkalap kami, ori adayo ti rip, artificial rip, adalat na may kat ng porsyento. No saan nga naggapo ita si Dagtirip o na mismo ari bagat ilasin nyo. Anya tamok baka no kabayatan nagpapatrolya kayo kat mapangkamit magkalap sa Japoro. Di hanga may paggapo iti artificial rip. Kasanon ibagami nga saan nga naggapo. Dakata kayo na naggulbod kayo. Da kayo tema makabasol kin Apo Diyos naggulbod kayo. Kasta nga ron tinapasamak manong name agsisinublat kami ngagpatrolya. Awanti palubos mi manong name makasinig. Adaman na kiti lumabas, ngam lumabas na lang, awan nagtalinain. Adan na kiti rumso ang ariri manong name. Mapanda nagreklamo king kapitan. Kapitan! Apay. Di may kursunada na ito mapaspasama kiti lugar ti kapitan. Kung kayo matintiigid, kung kayo matitang nga ti batog ti barangay na yun. Saan kami mata na makapagkalap sa jay? Kaya, nung miyembro ka kuma, iti kooperatiba, libre ka kuma, awat petinas ka nga kalap pa. Ada na schedule nga parang kalap ka rin jay. 3 nga bulan. May 3 nga bulan. Wala nga masadya ko matipayan di kiti pagkakalapan mo yung pangalan, pangluwadan ti kwa, ikan nga maping nga maparitan ka. Nalawa ti baybay gayem. Adumat sa bali pagkalapan. Na ito ding matanda jay, nga talaga, nga maiparitin, kapo ka na kitay, maiparitin, no saan nga membro ti kooperatiba. Ken ori yung membro ti kooperatiba, no saan nga tiyempo ti panagkalap, di kita lang agbambanta nga naka-schedule ti mabaling nga, mangpalawlaw ken makasinig sa jay. Adon di kita agreklamo manong naming nga dimano na niti nga to. Napigsama ti pamati ken talgad ni kapitan manong name. Gabota enrehistro naman ti kooperatiba mi. Wan. Nakarehistro. Ken adamat
naig manong name malubos iti agriculture office. Iti dumteng manong name iti panagkalap mi 3 nga bulan kalpasan nga naipakat dagitang artificial reef. Manong name kasla saan ka mamati. Tinayog mi manong name iti tunggal. Rama. Kat na po. Nagpipintasin manong name nga klase di ikan. Dagiti puro first class manong name. Nagapgapuanan dagiti ang ikan kapitan. Kasla, ajak mamati nga takas ti klase nga ikan nga imasidag dito. Dagiti red face, maya-maya, talikitok, kenda dumapay, adape kura po. Dagiti puro first class nga ikan. Manong nemi kaslasahan ka mamati, di mabingay-bingayan ti porsyento. What? Nabingay-bingayan ti panakabagit tunggal miyembro ket dakil. 3 nga bulan? Iksagsagawisiwa ka nagawid dito balay manong nemi katang sa daon ni nanang. Asla nakanubya ka manin anak. Kasta man tinagsak mo. Nakalap min di kiti artificial reef mi ma nang ket nagbibingay kam siyempre iti naglakawan. Ket medyo panagkilen. Alagarot at may ilayo mo pagpuunak anak ko. Panagtarakan di baboy? Parita na kayo man sobraan nyo ti talo. Dati talang ti asidag ti balbalay. Iti magkita ti babalinta nga pangipas di ka ni ti adu nga ubong tapos nagastagat ta. Adu mati mataraken. Nito ko manan, adam mo anak ko. Iti ba iti kanyugan dako ka ni tatam nga daris. Mayat sadyay. Adayo ti balay. Wanang adayo mo ti balay tayo. Anda man mabantay. Agad na bantay ka. Agtali edak sadyay. Kasano na damang rip kada kay nanang. Iket nga tapel na repente balo. Nanang met nalapsat kay met pelang nga dito ti panunusuman ako. Basta da puunan na binasunay. Mabalimat nang. Inaktuman kay di survey. Amay napintas ura itabat lang kay survey na. Kanyugan manong nemi. Nga damat di sumagmanungan na rakala kay kayo na. Nay, data na naaladan ti wire na lawa. No kasaritag ni lakay daris. Kaya't na. Kinasarita mi ti lakay manong nemi. Ay, kaya ito lagi di nga. Ma-develop da dyan nga daga. Inyog mo na tabaalak sabay sakit ta. Nakurang matin ti pa nagbungbungat inyog. Kasanong artisaritano ka tata? Ore, magtad kayo matlatama tati. Ore, 5% lang kada kita paglakwan nyo kas pagari ka. Adamin dita na kita upat ti daga. Kanda tumpay. Basta itong galaglako kayo, ikatin nyo di bayad di buryas, kada kita nagastos. O, na di mabati, ikadak sa 5%, akit na pinasuna yan. Apay nga giit ka. No, the whole ko mapaglakwan, di ba maikat kita puunan kanda gastos sakit, baka nagriri kayo. Sige tata. Amom, Arman, no lagid di tagsalukag ka, umasanso di biyag mo. Ano ta mo, mapadevelop dato ka tagbalingan talaga nga nanay nga piggery and poultry. O, mati problema, ang gabot adayo mati balbalay. Danom, adamaten na naipasdig dito yung bito, wano bubon, nga mabaling nga pangiya, pauya-uyam, ititubo, tapos nagastagat, sumrek, dumanon nga mismo, iti ayan, iti baboy, iti manok, iti danong, nga sapulan. Manong nemi imasadegak iti agriculture office, amamudak met. Ay, kumusta ti cooperative dya, Arman? May pagkakati artificial reef na binasmet. At apay sa bali nga plano ko maser, no mabalin. Poultry and piggery. Git mo na. Apay ka din nga saan? Ang masabo lang
Adayo kay kanang balbalet o reklamo. Adayo sir. Patulong no kumatap no kastakit nanunit pa nang irugi. Kita o may kita na. Survey me no kasunod aramiden nyo. Manong name di kiti mamibigay ko iti panakakalap di kita repisal rape. Inurnong ko di kito'y manong name kalpasan na nagpatulong akpay manong name agriculture na kasano iti mangloan. Isutapet ng tulong manong name kaniyak. Kahit nakabimpintasin tinamayan mi. Iti daga nga ayan ti bait di kiti nyug nga kukuha na tadaris. Malagsid kaninanang manong nemi at dapayan talo nga kakadwami. Manong bukel, manong ulo, manong nemi ti maboy, tinagrugyan, kastameten no manong piek. Aw mati problema manong nemi iti seguridad kapot na talo nga kakadwa nga inalan ni nanang manong nemi nga swaldon mi. Kadisuda tagbantay trabi. Mamagtal kami matida. Iti tadimteng ti barangay eleksyon manong nemi naabak ni Kapitan. Ada na nga tiyo kingkwana manong nemi medyo nangwarta. Kapitan, saan ba kung nawawagan ni Kapitan? Kapitan kalata ka, para kanya Kapitan. So Kapitan tawag ko kingka. Kasan nang orditan, sa bali matan di Kapitan, baka no iso damatan iti mang-manage ka ito kooperatiba tayo. Urasan ako ng Kapitan, kadyak din ang bali nga manager at kooperatiba. Tsak pala ti manager. Ang ada nga ron nagtatulagan may kadagiti anak ko. Once nga maabag ako, saan ako na Kapitan? Awan matan ti mambar ko nga gindag dito eh. No dagat alaen da konsa di Amerika. Kahit mo sa Kapitan, kahit mo agindag di Amerika. Kung ano hindi mo kahit nga sukat di Pilipinas. So, anak pa talaga Kapitan. So nga, panahon na kami. Panagkunag ka na Pilipinas no, watak-watakin tayo, ti grupo tayo. Ay, kasano nga rin dito, nagpuunan tayo. Naisubli tayo nang invest ka na gijay. Ilata, kuka tayo na gito nga, pagbibingayan tayo na. Ano saan, sikan ti mangala. Kasano ko mga Kapitan? Bukod akon? No kayat mo nga bukudan na apagad nga saan? No kayat mo nga nayunan, apagad nga saan? No manayunan na takit bukod mo. Kada dapat pultrikin pigariyo kaninanang mo, baka sikan ti kabawaknakan dito lugar tayo, baro. Nadikat sama na ta Kapitan. Ano nga saan? Makita takkel kaya andayot madano mo barok. Gabot at talagang madlaw ko tik pa nagporsigib. Kasla damang inudurudurong keng ka tapno umasenso ka. Gabo ka tita nagbaleng keng ka nga karit ti panang isina keng ka ni Valerie. Kapitan, may palagip yumanin. Kumusta gayam ni Valerie? Awan ti damag kun keng kuana. Di mo malam matawagan. Onsi ka kumatawagan na gan, adamat ng cellphone mo. Kasla kahit kumat nga muna, ang kasasad na nangin. Alat na uding adamag. Awan dan sa matamin dito eh. Dadan sa matamin na sa Di Manila. Damag ko agad. Digit idua kakapsat ng lalaki. Itinabati dito yung balayda. Itakal balayda ang diyan ka mo ta, nayo awan sa amin digit idua. Talag-adik mating di kajay. Kapitan? Naman agreklamo di kiti karuba da. Tada ka nung niguntaway na karing-ringgura iti unag ti balay da. Naman pa yung napalawlawan tinangato ang bako, naringgur lata. Gabuta dapat di kiti papaputok iti paltaw. Numanin raiden di kiti pulis. Diyak man mo kastat mapaspasama ka. Kasano nga mo ti mapaspasama ka barok at nakabis-busy ka. Nagbaling ang drug addict, di duwa nga lalaking kakapsat ni Valerie.
Dito pasto nga ro din tiyandaan nga naklako ti bagnat kadalong nga di sa awalan. Sa balid si Mublat. Ningat mamangnan. Nipapang na nga mong opisina. Adadaamin sa Diya Manila. Diyak man lang mo. Na isungsungsot, isugal kin babae ti ama ni Valerie. Kinamkadlayan kapitay ha. O, kinamkadlayan kaya. Nakapimpinis ti biyag da. Isulat ka babaklangan di barangay tayo. Hanggang di. Pintas ti negosyo da sa adat engineering office nga pasaremet adapay extra nga kung kontratayan ni engineer. Di aman ni Valerie. Adapay sa baling sideline na ang teko namon. Makigam kiti kwarta. Sulisugan na ka. Mabaling ibartek mo, ibabaim, isugal mo. Napiapi ka na kay kapitan, tawan ka mo kang bisyo. Uy, pasaremot inakrumaman at adan ni bakat ko dyan state, si Kamil, kapitan. Sige kagadi akas lasang kan mahilig. Gabutawanin ni Valerie, kasla di mo lang mo lang katalyawan sa baling ang babae. Hindi ka di pala yung Valerie, tipatpatek mo ha, Arman. Kapitan, mabaling ka din na saan nga dito at pagsalitaan ta. Negosyo at pagsalitaan ta. Nakas pagarigan ta, italik yung lakit kanyak nga, tantanagak, numalong-balor na ito, walong artificial rape, siyak ti mangala, bukod ko. Numayat na kiti membro, nga mampulangan ida. E manunggot naman nung name yung mampulangan da, ngam sa laang gulpe. Binukutak nga ron, tisang walong artificial rape manong name, ngam nangalak matlayan ti panaka-empleyado. Saan nga membro na kito'y no, dikit empleyado. Susuldok lang idaman nung naimi no kasta nga agsusublad na lang agpatrulya. Kahit nung kasta nga panagkakalap manong naimi, siya ako na mismo. Iti manggatang ata awmutin ni kapitan. Tinanabad na kayatan tegatan. Nagbalinak pa yun nga komprador manong naimi iti lugar mi, komprador meaning siya ti umay da paglalakwan kada kiti makalapan da, mapanagkalap iti sa bali nga lugar wano paset iti baybay. Kapo iti daytoy manong nemi nakapundarag pa yan iti sangapulo nga bukod ko abang kadi motor nga ikalkalap digiti kalugaran mi. Nagbalawak. Adon digiti na ipundar ko manong nemi iti balay bingit di pinagbalbaliw. Di mas marungkar manong nemi digiti tuwakapsat ko mabae. Manong, nakapinpintasin ti negosyo. Si kanti boss, si kanti manager. Da kami kata silslede kan no stress. E di agamit kayo ito, tumulong kayo nito eh. Kasapulo da kayo nito eh. At di agbaling nga empleyada yun dyan, pigare kan poultry ni nanang. Nakapinpintas pa yun sa dyan. May manong, papintasan tayo matindi ba tayo? Tapos ako na nga, glopos tayo matindi. Sige. Apigad din nga saan, basta tumulong kayo ha, at damutin urnong nyo. Manong, agbasa ka mo itlaing ti college ka ni Jenny. Siya ito na ito kasta. Okay, babae mo tulong mo ha, nung may bus man ito urnong mi, tulungan na kami. Kasi ka manong, 2 years pa ti kursong nga engineering, di mo ka dituloy. Baka ituloy ko to. May plaster ko lagi ti amin. Manong na may malmalpasan ti medyo panakkilan nga balay mi. At doon kiti lumabas manong na may nga sumardeng kita kung kunada. Ay kitam kadlaing ti biyagan niya. Ay Arman! Andy! Kumusta bro? Kumusta Andy? Danda ni malpasan ti pintas ka balayo. Sigurado ang pabindisyon na ito agad agpadaya kayo. O nanti, so na lang nagpadaya tayo agad ano sa inyo ito ti may sagana. Ano sa may sagana agad? Ada pigareyo, ada poultry, ada lakit ti manok. Ada adot makalapan dito baybay, ada manok, ada baboy, ada ikan. Oh, ano to pala, ano pala sa pulong guma. Kasta nga ron tinapasamat manon nemi.
si bubukay la barangay, matendara, iti house blessings. Ado pwede kita kaput sa bali nga barangay, manunim. Inimbitaran pa yan dito taga-agriculture. Kastamaten manunim, ti mismo nga mayor. Kaya naging barangay official siyempre. Manong nemi agam amukam kini mayor. Tanasigan kami di konsehal palain. Hoy, Arman. Ayo. Ito no, umay nga eleksyon. Agre-elekak. Alain ka ito nga may sakada kiti konsehal ko, ha? Hawanti, panunod ko ti politika, mayor. Man! Dito nga kinasikat mo. Ampi ko mga sikata. Sikat ka, agam ta. Imbasan sa tibiyag mo, babayin lang iti panagsalukag mo. Pibintas panagkalap yun dito eh. Si kapayin ti kumprador at napipigirikan poultry, napintas pa yun ti balayo. Oh, patsim ka din nga sa angag dinamag na ito itiili tayo. Tumulong ako tulad na noon, dahil maitulong ko, Mayor. Ay, baliwan na ito nagsarita. Pagsaritaan dahil nga banag. Samba lang ita. Idul-tuloy mo. Kahit ito artificial rip ni pagpagada. Okay man kaya man niya. Okay, Mayor. Dito bakit pangtagiban iti panagdanamitas ang kadi? Ano, iti nagitagdandanamit iti batog. Ang kaputa talagang adagpat patrolya. Siyempre, handang makaaramid. Mabandag na namita sa bali nga lugar. Makamumatan di sa bali nga lugar, no? Amudang protektaran di batog da maybay. Kasta ko mamamit amin. Mayat ko ma. Pagsarita amin to kinagabernor. Tamam, nagsala nga nagiti pakasik na nagiti manalon. Natikitay, may kuyo-kuyo nagiti mangalap. Ay, malagip ko man, Mayor. Ti kapitan nga agdama dito barangay mi kadwayo? Kontra barata. Ang ada dumadlat tati mabutos ko dito yung lugar yun. Kat dito ilitay dati lugar yun. Dito yung barangay yun. Set kaduan di botantes. Igid ti baybay ngay. Ado di kiti agtutubo nga agbutos yun. Ado di kiti anak. Ado di kiti naling agputot. Iti na minsan nga aldaw manunay panakaangay ti barangay assembly. Siyempre, imbes nga ninanang, ito matanda siya ti mo tender manunay. Kasalasala ka mamati manunay, hindi. Magkitak ni Valerie? Edi panangiwargawag naman ng name kadagitiya. Head of family. Tinagan ni engineer nga ama manong name ni Valerie. Tinawag, intawag na. Ni Valerie, titimbak na. Abay, napanan ni papag mo. Apong accountant. Accountant? Saan ang accountant, kapitan? Nurse. Ay, sorry, kamali. Ay, ada sa Manila, madamang agri-recover, kapitan. Kahit mo sa 1.6 kalaingan ti ada dito eh. Pati di kakapsat ko, dadan sa dyan. Dadan ti rehabilitation center. Di si kamadlat tagsubli dito eh, manipod sa Manila, tagsubli ka ng residensya di barangay tayo, apo nurse. O kapitan. Ta dito yak man gamot butos. Sino dagiti kakadom nga di balayo? Kapitan, personal data nga. Question na. Ay, sorry ka nurse. Okay, next. E din tawag na tinagan ni tatang manunay siya titimbak der. Abay, ni tatang ko palang dadagat na tayan. Ay, wumit kami. Day, ni nanang, uno sagat siya kon. Day, baliwan to ng lista mo na po sekretarya. E di timbak derak manunay mi tinalyaw anak ni Valerie. O doon tinagbalbaliwan na. Manawang tawan tinabalabas. Nakunak tinakim ko manunay mi. Inimalpasan ti meeting, kalbasan ti adu manong naming diskusyon, pakasig na ti peace in order, pakasig na ti cleanliness,
Dagiti awang ko man dagiti agwarwaran nga gasbas basura iti baybay. May panggapay iti panagkalap. Natakamat da manon nemi. Ngawan ti sabali nga paglakwan dagiti kalap. No saan nga siyak. Ngawa ta lisensyado ak manon nemi. Kan kastamatan, nibagapin ni Kapitan manon nemi. No di kita'y awan ti pagkalap na. Umasadagdalang kanyak. Asit gak kumani Valerie manon nemi. Yung magalanganin na. Ison salat adalugan na. Wan manon nemi. Pinuganan ng tikot sena. Kalbas na nagpamya na rin. Mas nagmat kanyak manong nemi ti baysa nga barito. Manong? Manong Arman? Abay bara, atin ko. Naibagalitan ni Kapitan nga no awan trabaho na kahit ang trabaho asit ganda ka lang. Abay na problema. Awang ngamin ti pagbasa kiti college, so ang trabaho pa lang. Nagkaratura ka tayo schoolen. Uy, manong. Sino ka tayo? Siya ni Benji. Titatang ko kit di Tata Cardo. Nga barkada di tatang ko. Isak tinuod di ka kami nga kakabsat. Dagiti kakabsat ko, nag-asawa dan. Nakamlagin na nangan ti kabalay. Sige. No, tikayat mo pagtrabahuan. J. Pigari, poultry, ti cooperative, ito'y artificial rate. Mangala pa kakmet manong, so nga dito yung klat ng baybay. Sige. Inayong ganto ka na kita'y kakaduhak. Agpatrolya ka. Kasi ka dito tumulong pa yung agkalap. Manong name yan, dumatan na ganyan matultulungak. To ore kumahang ko unay kasapulan. O dumatan na ganyan masadig kanya. Diyak matan makapagkadkad manong name no may at-ati pa anak ni nanang. Adon sa launay na ganyan masulsuldanan nak. Nang, hantalagi itong malugi. Napintas na nalaglagan ti trabaho no, dutag ti tinulong. Sa bagay, gusto mo ko na ma, adalagid di sanggabasit na mapastre, adalagid di masukat ti pugpuunan sa sanggabasit nga maganan siya. Ito na minsan na salag abulan, manong name, salag tibulan. Sila namang inturturong kanyak. Nagdigusak, nagpabangloak, nakasyorta ka na sando manong neme na pantigid ti baybay, napana ka mismo, iti sirok ti bitaw. Nadapala na di gabat. No, apikit nga saan nga mapukaw na ito yung gabat. Kaling aminan Tawarin ang danunin ti danum na ito, nagatab. Kung saan kat agaluyo, saan nga mayan, nagtugawak. Awan sa bali manong naming at dati panunot ko no saan nga ni Valerie. Valerie, kumusta kan? Imbaglagid din na panunot mo nagsublimat lang dito lugar nga nakaya nakam nga timakilam. Tamok kat saan nga nagsubli pa'y manipod sa Manila. Agrek-recover? Kasta timbagana ita ti amana. Nan ano nga ta? Kadigituha kapsat naman ang name at data iti rehabilitation center. Itam kadlayan ti biya kaya. Uwain. Malulong da iti droga. Matenti po estuda at tiyandaan. Nadadamatan sa Manila. Adak ta kasta nga sitwasyon manong name idi mangikot kasla danapag. Ini uni ti darat nga mapadpaddakan. Aga po iti amyanan manong name kat aga po iti amyanan ti angin. Nalanap ko ti banglo manong name. Ayamuom. Kabisadok dito nga ayamuom mo no banglo. Ayamuom ni Valerie. Tinalyaw ko manong name kat iso. Aprusan
salsalain manon nemi, ti angin, ti adidog nga buok na. Nalawag ka makita, kabuta salag nga rod. Nakawaywaya di bulan, nagbukal nga bulan manon nemi, nga naiturong kada kami. Nakabado manong nemi di puraw, anarasay. Dagminar manong nemi di bagina, tinakabimpit na sa pamagina. Virgin nga tapay lang ni Valerie. Tipadak iding ubing manong nemi di adakang palit alimentarya nga dakang tagkuy-kuyog. Ageng ka nga nakasadag manon nemi kat timak derak. Arman, Valerie, amo mga dag dito eh. Nabay kang ni urayan dito eh. Sikat mangururay kanya dito eh. Talon nga bulan ko dito eh. Lugar tayo. Talon nga bulan ko, sibod nagsubliat. Ididabo nga bulan nga dag dito eh. Imayak dito eh. Yung saan ka na oray. May kadua. Inuray ka manin. Yung saan ka na oray. Ita. Nadanon kan. Valerie. Kumusta kan? Saan ta nga mabalintag agtugaw? May tinugaw? Agkatugaw? Sige. Kinanak kita muna nga nagtugaw manon nemi kalpasan na ka nagtugaw. Yung kabutam pangatidugan tigabat. Suli kan suli manong nemi. Saan ko nga salag nga nagtugaw, iti mismo nga abay na. Diyan ka mo no apay manon nemi. Napaknangkan, Arman. Uri na sa mo ni Eduardo Corsong Engineering. Nalablabas pa eh. Ikaputam, dan bukod mo nga negosyo. Komprador ka. Ato da kiti, nabakir mo nga pagkalap, nabangka di motor. Si kapenda king kuko ka na kita na ipakat nga. Nakadadun nga artificial reef. Napintasin di balayo. Napimpinas pa yung ti balay mi. Ti balay mi, nabayagan nga saan nga nalagdaan. Manong nga bagyo ti. Limasat nga saan nga na-prepare. Adapen, pigari kan pultriyo. Nagbasbasa na kita, kakabsat mo. Kaya prapin na tagpasbasa. Kahit na makapagturbos. Kitsi ka, Valerie. Naatake ni Papa. Gapoy ti sobra panaginom na. Panagbabae na. Panagsugsugal na. Nagbalimat ang martir ni Mama. At adagod daway niya. Agmulmulang lang na ta. Dagitimat kakabsat ko, ang data iti rehabilitation center. Nalulong dati droga. Katsi ka. Ino to ti pag-ubram, yung karagadag na nag-transfer iti provincial hospital. Naprobaran ni Suna. At ang gundaway ko nagsubli dito eh. Diyan nga asawam. Ang asawag si Carmen. Saka nga Arman, upubunin siguro iti babae ta. Kapag gwapo ka, at akwartam. Valerie, akong pulos na ito iti panunod ko. Siguro kapag kinabisik ang ipasdek, kadagit dinas ka ng ipasdek ko. At siguro, naitudog ng panawan para ito dahil tangabanan. Iti panagpamilya.
Siya ka di pala ang tipat-patag mo. Arman, siya ka di pala ang tilinaw at tapusom. Samo ka din ngayon hindi sa bali tapusom. Nagtalent ka iti pusok, Valerie. Your ore ko lati kong daw nga makita ka manin. Tapno may pinsan nga gungar dito ngayat. Ngayon siya samat yan ti awan. Awan pasid ko iti pusom. Kalpasan ng insina na. Nagsakit din nga naramid mo, Valerie. Dandani, napukaw ko't masakbayak kabuti naramid mo. Ngayon ti pagyamanag. At naninanang ng lalawag iti panunod ko. Nagraman di kapsat ko. Nagbaling nga karit. Iti panangisinam kanya. Tamok, ti panangisinam kanya kat gabuta. Saan ako nga makisabay kan ka. Nagsardengak iti ng sakit namnamaim nga sana ka makapagturpos. Namnamaim nga daklain iti baba. Ket sika, ada iti nga to. Namnamaim siguro nga saan ka nga magawad. Isu nga pinanawan na. Ngayon saan na kami nga binabayan na po Diyos. Nakaimbag unin na po Diyos ka na kami. Takalpasan, ti papatay ni tatang ko. Ti panangisinam kanya. Yung karikatak matlang ti mandang. Tapno tunuayak tarapap ko. Tapno masenso ti biyag mi. Tapno maraman ang mimet no kasunod ang biyag ananamay. Apagapaman manong nemi anagari tulimek. Pimik sa tipuloy, ti angin, ang mga apras kada iti buok ni Valerie. Imuyong manong nemi ti ungor da iti daluyon. Ngagpasag iti kadaratan. Madamdama pa manong nemi nadlaw kon ati makder ni Valerie. Kaya mo hindi ka nagpakadan. E may masadigtayan ko kat imabay nga nagtukaw iti mismo nga abay ko. Arman, pakawanin na. Valerie, nagbali na ka na rukup. Agpeso, idinam na maik nga samon nga may tuloy ti panagbasa. Namati ak idin ka na kinaganak kaniyak nga saan ka nga may kari kaniyak. Dadat sang kay bagada edi kaniyak nga saan nga sikati para kaniyak. Naisumad dahil timbaga keng kaidi na saan nga si kakan siya itinikarit itong kalmesa. Kamok idikit may bayon ko ti sa bali ti panagayat ko. Nagsapulak. Nagpasangbayak. At doon nagbaling nga nag-aram kanya. Mapay. Saan kumalok ti pusok para iti sa bali. Nagtalinod kay ti pusok. Kanin daw dawat ko nga sabi ko tadanto pa lang kay kariyak ken ka nagsubliak iti dayto nga lugar. Siya akong tikaslasahan nga may karikan karman. Makawanan na kumay tinaramid ko pa nagpasakit kay ka. Iti saan ko pa nakatumpal ti karik. I am so sorry, Arman. Valerie, nagsakit na kiti. Nagbarbarte ka kiti. Kamu kiti ka saanan nga maagasan pa'y nagdardarang ang pusok dapat tinaramin mo. Ngam ko na, no talagang si kakansiyak tinikaridom ting tureta. Kas, ken ka, nga di mo pulos na ibaw ingin ti sabay ti panagayat mo. Kasmat kanyak, itirikodan nga doon kiti babae nga madlaw kong ang kras na kanyak.
Nimsa ka mo. Gapo siguro, taubing palaing ti pusok, idi nga nagayat ken ka. Kat nakaun-uneg ti ramot ni ayat, iti pusok. Nga awan ti makagabot. I love you, Valerie. Engkarik idibagik no sa angasi ka. Sa anak layan nga gas asawa. I love you. I love you. Parman, hagyan mo nagtanda pala pa kay kariyak ka. Sika tinay kari. Para kanya kadsak mo tinay kari para ken ka. Valerie. Kat naglanangan na napangot, dagiti may iliwan nga bibig mi manun ni. Nga iti dayti nga nabi, imbes nga agawi di suna iti balay da, inyawid kon iti balay. Siring pa lang iti ninanang, sino ta kaduam? Anang, nagbaling nga manugang yo. Valerie, ma'am. Katanyo siya nga, ma'am. Isil po yung nagang ko nanang. Ay, Jesus, nakitakas na ako. Stakad na kayo malatag katuluyan. Agad, apingarod ngayon, nyawid mo. Nagaramit kami ti apo ko yun, nanang. Di ba, mailiw kayong magtante apo ko? Ay, Jesus, lalaingan yung arod. Manong nemi iti uneg ti kwartok. Dito hingayin tuloy min, ti may iliwan nga arakop ka nageng. Aging ka namin pinsanin manong nemi, anag tipo nga nagmaymay sa ti bagimi. Ti lamo-lamo ang bagimi manong nemi, kadito'y ko napanagnikan nga talaga. Nasyak, ti nangusat, nang lukat iti talod ti langit, ti babae nga patpatek ko. Dito'y manong nemi, anay tukit ti bini. Nga gubuhay ni ayat, nga tinaminsan kat nagsina, nasaktan, naginadayo. Ngayon kabutay sut na ikari manong nemi isuda, da kami ni Valerie. Da kami tinagkatuluyan, anagden na, nagtaktak ko na hinay itong pagbiyan. Naangay manong nemi, tinindaklan nga kalaysa, iti mismo nga igid ti baybay, nga naangay ti seremonya. Naaramid manong nemi, digiti sapaw, linong, nga nang linong ka digiti nakaintar, nga tidto nga lamisaan manong nemi, nga ayan digiti na dumaduma nga putahe. Naimbitaran ni Mayor, nga iso tinanganak ka, kang runangan nanganak ka na kami. Dito nga may tipadi manong nemi, nga kasar ka na kami. At di kiti matendar, tayo may paya mismo manong, di kiti naganak siyempre kini Valerie. Why? Ako nada kanya, kaya tupay nga minsikat talaga tayo. Agbaling nga, manugang mi. Adman, Papa, saan kayo bagay din ni Valerie nga, sumupyat kayo kata kami? Ay, susapo, ay, ito rin man anyat aramidan mi, no talaga nga kayo tagkatuluyan. Ni mo dilaing Valerie kit nagdesisyon idi nga nangisinakan ka. Ayam te kunatan, ura anyat mapaspasamak no ano na apo Diyos ti mga ikadeng. Mapasamak lang mapasamak. Pinapintas mi manong name ya pinarenovate ti balayda. Tada kami tagindeg. Tada gidinagannak kang kuha na manong name kita damat ten bukod ng balay sa Manila. Sa Manila pag naidanda, akadwa na nagiti narehab idin nga kakabsat manon name ni Valerie. Imbag ta nagbalbali damat laing, kadapit na smatente biyag. Da Margie, kastamoten manon name kini Jenny nga kakabsat ko, nakapagturpos da, nadanda tinapintas nga trabaho, dagiti mat nagbalin nga asawa da manon name kat nagbalin mat professional, at dandamot tiniti kapudan nga balay, itinakikamangan da nga lugar. Intultuloy ko manon nimi itinegosyo kiti baybay. Kastamatan keninanang iti poultry ken pigarina. Medyo nagsarding laing manong nimi. Idita awan ti supplyan mi iti karne iti manok ken baboy kan iti pa nag-lockdown ken gaboy ti COVID problem man. Ngam kadagito manong nimi kadag sublimanente dati no operasyon ti amin.
Tuloy-tuloy ti asawak na nagbalin na nga nurse sa nagsanabi ti provincial hospital, manunemi ti kabisera ti probinsya. Kaya tuloy-tuloy ko tinegosyo, may panggap iti panagkumpra, kan panagpakalap, kadagit tina ipakat nga artificially. Tultulong ak matlat namat iti kaya sa pulong tulong manunemi, dagit yung ayat na sumurek ti trabaho. Iti agdama at pito, ngay scholar mi manunemi, akalugaran mi, nanda kami ti magpababasa kadakwada iti kulig. Napay lang manong name iti elementarya, dagiti talungan nakmi, ket module ako nanda ti agdama, agad siyak no ko iti aganser. Ti matasawak no saan nga duty manong name. Dahil iti pagkasarita, manong name, nagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga saan nga sang kamay sa ngen-share ko ka iti detalyena. Nagyaman ti anos mo, nagtawag kanya, nagsalsaludsud, kadagiti daduma pa yung kahit mo kamaman kanya. Ay salot yung manong name, iti pintas ting ka pa nang ibasa. Kaya sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patag ganim nga kinagbuya. Tayo kung nadan manong, ti kinakurapay ket saan nga isot tubeng, tap na magunud terapaam. Awang kas ti panagpursigi, ken kastamat na kang ruranti amin, iti panang ngitalag ti kinapod Diyos, iti panagkidaw ti tulong na. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Arman.